Mae dros 154,000 o bobl yng Nghymru yn gwirfoddoli gyda sefydliadau iechyd, anabledd a lles cymdeithasol bob blwyddyn. Dyna 6% ohono ni. Mae dros 1,000 o elusennau yn gweithio i wella iechyd a lles neu achub bywydau. Fe welwch gwirfoddolwyr mewn llawer o lefydd gwahanol. Maen nhw'n darparu gofal yn y cartref ac mewn meddygfeydd ac ysbytai, mewn cartrefi gofal a gofal diwedd oes. Yn ystod pandemig y coronavirus, mae miloedd o bobl wedi gwirfoddoli i helpu eu cymunedau, trwy fynd i siopa a chasglu presgripsiynau, a chadw mewn cysylltiad â phobl oedd ar eu pen eu hunain, yn fregus ac yn cysgodi. Mae gwirfoddolwyr yn gwneud llawer o bethau a allai fod yn annisgwyl. Mae mwy o sefydliadau iechyd a gofal sy'n dibynnu ar gwirfoddolwyr nag y gallwn ni eu henwi yma. Dyma rai ohonyn nhw. Gall gwirfoddoli eich helpu chi i fagu hyder, dysgu sgiliau newydd, cwrdd â phobl newydd, teimlo eich bod yn rhan o gymuned. Cymru Iachach yw cynllun Llywodraeth Cymru i sicrhau bod gwasanaethau iechyd a gofal cymdeithasol yn addas ar gyfer y dyfodol. Mae gwirfoddolwyr yn chwarae rhan allweddol, felly roedden ni eisiau dweud diolch yn fawr wrth bawb sy'n ein helpu i greu Cymru Iachach.